A los sapos a menudo se les culpa por causar verrugas, pero adivinen qué. Eso es totalmente falso. Las verrugas son causadas por un virus llamado VPH, virus del papiloma humano, no por nuestros amigos anfibios con piel rugosa. Entonces, ¿de dónde viene este mito? Bueno, los sapos tienen la piel rugosa, que puede parecerse un poco a las verrugas. Pero esos bultos son solo glándulas que les ayudan a mantenerse húmedos y a protegerse de los depredadores. Genial, ¿verdad? Ahora, no me malinterpreten, igual deberían lavarse las manos después de tocar un sapo. No por las verrugas, sino porque pueden transmitir bacterias u otros gérmenes. Simple higiene, amigos.